Bueno, hola outra vez, este é o segundo gameplay de Skyrim en galego. A ver como vamos. Seguimos aquí no Colegio de Bardos, vamos facer a siguiente misión. Non sei a quen Soy é. el bardo. Haré Ti cualquier queres. cosa. El gusto es mío. Que mal sonou eso. Bueno, vamos buscar aquí a alguén que necesite a miña axuda. A ver, a ver, a ver... Tú mismo. Lo han descubierto. Lo han descubierto Non de teño verdad. pelas. O que? Que descubriron, tío? Bueno, has venido al lugar adecuado. No, no. Eso, que han descubierto. El tambor de Rjorn. Nadie sabía dónde Ahí murió ni, estamos. por tanto, dónde estaba su tambor. Haldir era el eslabón que faltaba. Rjorn entró en el túmulo de Haldir en secreto y, al parecer, murió allí. Ahora solo debo encontrar a alguien que me lo traiga. Espera, tú podrías hacerlo. Necesito que me consigas ese tambor. Exactamente, quen é o Rión ese? Pa que caso Bromeas, tambor? ¿no? Unha boa pregunta. Rjorn solo es el tamborilero de combate más famoso de la Segunda Era. Ah, amigo. Bueno, al menos famoso entre los bardos. El tambor ha estado en media docena de batallas famosas. E No ganaste tiene gracias a precio. él, non? Rjorn siempre andaba en busca de nuevas historias que contar. Se ve que andaba escribiendo un poema sobre Haldir Bueno, cuando desapareció. pues vamos a buscar Esa el era la tamborcito. pista que faltaba. No, pasa de Supongo que entrenarme. debo volver a mis papeles. Sí, sigue... Papeles, dices, estaba sobando. Será hijo de puta o tipo este. Vamos pa soledad. É verdade, teño que vaciar todo o que pillei antes, que non o vaciei aínda. Eso facémolo en Carrera Blanca, teño ese costume, non sei por qué. Tamén sigo tendo as vestimentas de Uri, quero quedarme con elas como trofeo de guerra. Pero teño que levalas á casa, xa as levarei outro día. Agora vamos vender todo. Non necesito prácticamente nada, todo eso é basura. Quero seguir o rol, se son elfo vou levar armadura elfa e armas élficas. Son arquero e teño que escoller a segunda, non sei se usar ou ben unha espada a unha man e escudo, ou ben espada a unha man e magia. Tamén podría usar dagas, pero non me gusta. Bien, tenemos armas pequeñas y grandes, mazas, dagas. Vale, ¿Buscas vale, protección menos o provocar daño? Menos coñas, a ver. Arco imperial, armadura, ves? Non quero vender esto. Fuera, fuera. Fuera, fuera. Espada con reserva 10 puntos de salud. Igual a podo desencantar, non me lembro. Esta sí que podo vender, esa sí que necesito, non a podo usar, bueno, non a podo usar, non a quero usar, vamos. Maza élfica. No, no, non quero que me ollen os enemigos, son unha abrasada. Non teño nada máis. Non teño nada máis. Non teño nada máis pa ti. Me alegro de haber hecho negocio Canto peso baixei? contigo. Uf, o 71, madre mía. Teño que desfacerme de cousas. Bueno, esta é unha misión pequena, supoño que non necesitarei... ¿Te encuentras mal? No, comprei a... Non a comprei aquí, ou sí? Comprei en Carrera Blanca. Oh. Teño casa en Carrera Blanca. Xuraría que non, xuraría que a mercara en... Mira, por eso teño tan poucas pelas. Fóiseme en algún save. Xuraría que a comprara en Soledad, na... ¿Sabes cuál es el Teóricamente problema son de ladrón Skyrim e quero ter a últimamente? casa na... xunto cos ladróns. Tengo algo Unireime para casi ao gremio cualquiera. dos ladróns tamén, Dame una voz evidentemente. si tienes algún. Todo está a la vez. Bueno, de todo un poco. A ver, que temos por aquí para vender? Puf, así non acabo nunca. Non quero eso. Fuera. Eso teño que encantarlo, esto non podo vender, que teño que encantar? Guantes, nada, tú fuera, fuera. Dios, que é eso? Va, fuera, fuera. Teño que subir facer urgentemente mellores armas. Pergaminos... Buah,. Basura, comida tamén, basura. Que poida vender de aquí un cuenco, un cáliz. No, este gústame conservalo, así nas poñer nunha estantería. Teño que encher todas as gemas que teño por aí. Esto fuera. Piel de lobo. Bueno. Supoño que terei espacio de sobra para facer a misión esta. Despois teño que facer tamén pocións de vida. La gente ha olvidado el humor. Así que vamos aló. Vamos por buscarche o tambor, Fint. Donde demonios estás? Ah, era esto. Era de que me sonaba. Buah, aínda non estuven aí. Dios, aínda me faltan todas as... Bueno, vamos por aí, matamos unhos bandidos. Supoño que xa aparecería. E así subimos algo arquería e algo máis que tamén necesito poñer aí máis puntos. Son bastante... Póñome sempre en primeira persona cando faigo os asaltos ou... Paréceme un pouco máis realista que xogar en terceira persona. Así que vamos despacio, con sigilo e... Hostia puta, Teres, esto é con pechadura. Uf, pesadez. E vou de día, con todos os meus collós. Debería vir de noite pa que non me viran. Máis que nada... Agora estaríalles atacando e non me estarían vendo. Pero como son tan guai... No puedes esconderte de mí. É imposible. Hostia, sí que era posible. No podrás conmigo. Home, penso que sí, eh. Non creo que me mates. No saldrás de aquí con vida. É que tiña que facer esto de noite, joder, non ahora. Bueno, a ver si non me mata. Te encontré. Ven, ven, amigo. Que? A distancias largas a espadita non vale pa nada, eh? Que queres? Ei, mierda. No podrás conmigo. Sale, ven. Pois eso. Va, paso, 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 paso. Paso. Non sei por onde ir, aquelos ten que estar bloqueados, supoño. Non, por fora do castillo valerame igual. Tampouco teño que ir por aí. Dándoo todo, solo teño que pasar. Vaya sorpresa. Xa che digo. Aquí estás. Buah, que estades todos aí. Será mucho más fácil robarte cuando mueras. Pois que a armadura que tes tú posta, Enseñaré amigo. un combate de verdad. Uf, salvoume ter eso. Bueno, vamos a dar aguante. Teño que empezar a cortarme e subir algo a magia. E facer as pocións de No puedo congelación. contigo. O arco a distancias cortas é unha basura, de dúas hostias estou morto. Necesito congelación e armas a unha man. Non? Porque subir escudo non é... Dios, hijo de puta, chaval. In your face. A ver, veña, esto, veña, hai que pasar desto. Hai que pasar desto, que esto non amaño nada. Necesito... Non, supónse que estaría rota polo... Sí. Xa vexo. Dios, non poido salir de aquí, Dios. Mierda, mierda, por que non me iría como Dios manda? Por aí non podo pasar tampouco. Sí, Dios, venga. Estou atontao, estou atontao, estou atontao. Estou atontao. Veña, florecitas. Joder, pérdida de tempo aquí dando voltas como un inútil. Bueno, ahora xa non vos teño medo. Son o arqueiro máis rápido de todo este de Skyrim, amigo. ¿Eh? Que pasou, tío? Oh, mira, botelle unha... Ala, pois va pa casiña, tío. Mira tú que de puta madre, vou ter un can a... Nunca pasara por aquí, nunca me pasara esto. Creo recordar, eh? Tío, no, tío, vas a matar o puto chuquero. Sale de aí. Tío, no, tío. Ven aquí, que non me toques o chuquero, tío. Ven aquí. No, que vai morrer, que vai morrer. Que me vas matar, non lle soltes unha hostia. Que non é inmortal. Joder, o que fai un por salvar un puto can. Me cago en Dios. Un grasa de troll que daba aguante, creo, non? Algo así daba. Espero que non morrera encima. No, non morriche. Puta madre. A ver se cando volvo a casa estás alí. Bueno, se non te matan antes, porque... Co espabilao que eres, amigo mío. Tes os días contados. ¿Hay alguien ahí? Ahora te tengo. Falta outro, non? Encima. Antes púxome dous puntos. Ah, pois non está. Ah, non tes nada, tío. ¿Dónde estás? ¡Ja! Te encontré. Joder, pois vai ollo que tes, reina. Ves ou non ves o que fas? Venga, hombre. Me pareció oír algo. ¡Te maldigo! Non mato a nadie con sigilo, isto é un desastre. Son un desastre. Non podo ir así, non pode ser. E aínda non cheguei ao sitio, joder. Veña, móvete. Esto é importante. Dan, non me lembro que ahora, pero eran importantes luciérnagas. Esta, esta tamén. Uf, hostias. Seré unha sobrada, pero... Como resbalde me pegue unha hostia e volva a empezar outra vez toda esta puta basura. Por su normal, por non salvar. Aínda menos mal. Vamos, camiña. Joder. Que é pa hoxe, hostia. Uf, que susto, pensei que me mataba. Vamos. Uf, aínda non cheguei siquiera. Sí, eso mismo, eu tamén suspiro, amigo. Aínda encima ni siquiera descubrín o poblacho. Mierda. Ou non, non, supongo, eu non sei. Ah, será por aí. Pois non penso ir. Xa o descubrirei despois. Estou chegando xa, sí. Bueno, salvo aquí, non vai a ser o demo. Entramos en territorio de guerra. Pitas, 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 pitas. Pitas, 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 pitas. Pitas, pitas, pitas. Ay, Dios mío. Salvamos aquí para non andar dando pateadas por aí ao tonto, que non teño ganas. Vamos alá. Esto dá morbo. Ala. En sigilo e andando. Supoño que será fácil. Un par de callejóns e pouco máis. Teño que facer a misión esta que me daba unha careta. E agora sí que teño que facer pocións urgentemente. Sí, paso unha vida recolectando, pero este xogo é así. Tamén é importante a alquimia. Se non fas esto, non... Pois, que cojones teño que facer? Ah, vale. Bla, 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 bla. Bueno, supoño que despois non volverei máis, así que collo todo o que poida. Fuera, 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 fuera. Salvamos outra vez. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Non hai malos. Oh, gemas, gemitas lindas. Pero non hai malos, como que non hai malos? Malos malotes, onde estades? Bueno, xa che digo. Al nivel de los muertos. Idiota mortal. Nadie se esconde de los muertos. El sueño. Parece raro, non? É un fantasma que lle fan pupas. <laughs> Bueno. As flechas normales, non? O normal sería ter que conjurar flecha ou... Bueno, supoño que tamén serán espíritus de algo, a saber o que pensan que son. Eso, vamos alá. Venga, venga. Arco largo, oro. Ah, collín algo que non... Bueno, xa non teño... Non collín nada, así que... Aínda teño... Buah, joder. Buah, que polas, non? Siento una Non se empanou. Ah, amigo, como se nota estar a oscuras a no. Se estou a oscuras non me ven. Teño que acostumbrarme a ir tan despacio, non... Sigo pensando no meu que estou xogando co outro rol. Ou sexa, ir correndo a peito descuberto e toda a historia, non... Non estou acostumbrado a ir tan despacio. Mierda, aviseinos, joder. Idiota mortal. Nada. Nada. Pesados os fantasmitas de mis cojones. Uf, que va, que va, que va. Que va, pesades moito, amigos. Non pode ser. Non sei por que collo as flechas de ferro que lle las roubo aos putos guardias. É que a discreción é moi importante porque fas un dano de por tres. Entonces é bastante máis fácil pasarse a... Se me detectou é porque había alguén, pero quen? Quen se desperta ahora? No, onde estabas ti, tío? Puf. Uf. Pouco lle faltou. Faltoulle moi pouquiño, sí señor, moi pouquiño. Que tío, aquí solamente viña a buscar a mierda esta, non era pa outra cousa. Bueno, pues vamos por abaixo. Pois no, é por aquí. Puf. Entonces, ¿dónde está o pulsador? Ah, Dios mío querido. Uf, vamos a salvar. Onde estades? É o... ¿Quién se atreve a perturbar mi descanso? Joder, cos putos fantasmistas de mis cojones. Esto se acaba ahora. Venga, quero acabar esto. Venga, venga. Vou ver o cubiño, eh. Un poquiño pa aquí. Aí estamos. Joder. Bien. Oye. Bien, bien. E agora teño que ir a donde? Bien, bien. Aínda me estou surtindo aquí. Non está nada mal. Monedas, gemas. Por aquí. Sí, ten pinta. No, por aquí non, é por aquí foi por onde vin. Vamos pa arriba. A ver, suponse que non. Serpe, serpe. Serpe, serpe. Aquí suponse que golfiño, golfiño. E aquí suponse que é esa. Sí, vale, ahora onde está? Aquí está a palanca. E abriuse. Moi bien, moi bien, moi bien. Pensei que iba a ser un dungeon pequeno, pero non, un pedazo de dungeon. Joder. Siento una presencia. Sí, sientes unha presencia. Idiota morto. Sí, hombre. Quen tá morto? Quen tá morto? Ah, ah. Te jode. Pois vaya basura, pensei que era máis. Pouco se me enrollaron, eh. No, pero por aquí non é. Teño que volver atrás. Claro, teño que volver atrás. Vale, vale. Buf, aquí vai haber movida, aquí vai haber movida. Joder, que de puta madre. Que guai, quedouse aí na pola. Hostias, pensei que me iba a matar. Hostias, quedáronse aí. De puta madre. Oh, de puta madre no. Joder, hai outro Valkyr máis pero cantos hai? Ay, Dios mío, no me enterei, no me entero, no me entero, Dios. A ver. Restauración, salud, salud. Tres veces, no, outra máis. Pero cantas veces queres que te mate, tío? Ah. Ai, teño que darme vida, vida. Ah. Joder, que duro é o tipo. No, teño que buscar hechizos pa corta distancia, joder. Xogar así é un suicidio. É un auténtico suicidio. Bueno, aquí estará o tambor do nota, supoño. Sí, señor. Tambor de Rión. Lanzaretes de escamas, basura. Oye. Oye. Oye, mira que de puta madre, non estuvo tan mal. Vale, nos largamos. Pesa moito. Tontería levarse esa basura. Teño que salir de aquí. Amigo, casi a perdo. Vale, hai que pirarse. Bueno, non estuvo mal de todo, non señor. Non estuvo mal de todo. Pensei que iba a ser peor. A ver se encontro a salida a primeira, polo menos. Pois non, a segunda a encontrarei. Por aquí. Xa verás tú que contento se nos pon o notas co seu tambor. Buf. Vai estar bueno. Vai estar má contento. Madre mía, pila de setas que hai aquí. Algún que conozco iba a estar contento. No, paso, non teño transmutación, xa pesa moito, dá un... xa o pillarei. Non teño prisa. Ala, a Skyrim. Vamos. E vamos outra vez pa Soledad, non era? Soledad e Colegio de Bardos. Pelagio 3. <laughs> Pelayo, Pelayo. Pelayo el loco. No, por ahí no, por ahí no, por ahí no. Da igual, más da entrar por arriba que entrar por aquí. Vamos. No, teño que baixar resolucións. Esto non pode ser. Esto non pode ser. Que los divinos te sonrían. Ah, hasta se ve. Pensé que estabas dormindo. ¿Te encuentras mal? No, sí, Sí, tío, hola. teño que irme Soy el curarme. decano de Historia y amanuense, cuando encuentro un momento de tranquilidad. Veña, toma, o Bueno, tambor. has venido al lugar adecuado. No, non me quero, joder, o tambor, tío. Por fin. Toma o puto Llevaba tambor. 20 años buscándolo. Las arcas del colegio andan un poco escasas, pero puedo enseñarte algunos trucos que aprendí durante mis días en el ejército. Oye, pois son cundentes as misións estas. Venga, aí estamos. E ahora día 29 de puta madre. Dentro de nada xa me podo facer armadura élfica decente. Bueno, e con esto Supongo que debo volver a mis papeles. Acabamos a segunda misión co tamborilero do tipo este. Ala, con Dios. Mi cargo de decano de Historia en realidad Ya. cubre un gran abanico de materias. Enseño poesía, escritura, historia y los refinamientos de la vida cortesana. Ai, que puto cortesano de mierda. Ala, o dito, con Dios. <clears throat>